Nie uwierzysz, co tu się dzieje. Wygląda, jakby ten kot właśnie atakował tego małego kurczaczka. Skacze na niego, macha łapą, a kurczak ucieka, jakby walczył o życie. Ale zaraz ci powiem, co naprawdę się dzieje. Tylko najpierw zostaw lajka, jeśli kochasz małe kotki. Komentarz, jeśli jesteś fanem piesków, a jeśli nic nie zostawisz, to chyba nienawidzisz psów i kotów. Subik, jeśli kochasz zwierzaki, a tak naprawdę oni się bawią, bo są najlepszymi przyjaciółmi od urodzenia.